Non malom ke ne pangcheng long amat pangcheng rep lo. Kaprek abang kali dei. Comedy abang. Family friendly comedy, dark comedy, anything. Comedy along lapuson ta do. A comedy dark thu ong amat, a comedian aphan damji pulote torch lata 1000 lumen power a torch nangji. Non ke festival season. I love festival seasons. The decorations, the lights, the food, and of course, the girls who were there in the festival. Lapen la kadokave pen ning kedok nai mate ning kangsam lake festival season ahut special offer. Lahenlo ning kedok nai. Wow, how nice to hear that. Lalo, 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 lalo. Laso video ke ne selam lelo pusi kemathalo. Sitame ne mang along abatai batai, abatai batai vang pen. Sotguru, nephan nang roast tha he pu nangpuver ong amatsi ne account langdamdetlo. Sitame labangso account along a video achitim an abang ke lang mememe, lapen achitim an abang ke lang ta nangne. Jongsi Johnny Sins pen Mia Khalifa la joint account khulilo putangte halabangso account amen ke Kabirti. Ihut isi akai ahut, halaso akai ahut ke nang pen ita pirthe achichilang. Epei epo ephi ephu atum kemathalo, lason a heroine ke paman nangne. Sitame non malom a-osomar atum ke, oh, Honey Singh ke lapuson a chu style si kachingtip. Neta chingtipdunji. Generation Hanse ke vlogs kaselam pen vlogs kachethang. Neta lasonsi klemdunji. Langtha, bang osomar atum ke chethang klongklong actor actress atum alongsi kacharlidundun. Sitame non labangso Kabirti abang ke inspired from the Incognito star. Halabangso Incognito star abang ke amen maybe chinidetlo. Nang lam kopi bemar tong longlo ne matha song detse. Pinso keme le kevanglo tangte. Pinso arjilang ne ole vanglo pu tangte. Hala aphan ning dokdun rong te. Laso akeso ke nangmek ke-ong akeso lo. Lapen laso akeso ke inutvet a doctor aphan chepaklang damchot ke chokche. Jongsi nang labangso akeso chepamevekji putangte ne inut a doctor aphan kachini do. He is expert in everything. I mean, expert in every field of doctory. Halangli amen ke Johnny Sins. La komat laso la ito hanang kiro. Ambi Kro Terang Pairong Pipi ha. Latum ke pinso chongthui thekthe. Ahok, pero latum ke pinso chongthui thekthe. Anta nephan nangchingkiri de, ne ke pinso chongthui thekpiklo ne. Konatsi kethekthe la. Lapen loksi kechobang tangte le. Nom nom he guys, pinso chingki ta phere pik ano. Athema he. Next year do 51 jon man. Wow! Congratulations! Half century lo. Non ningkan isi hini pakle pakor jang anta full century po. Mo century plenglo te lata ajir pitu maje thanpo. Neke thengtang abol aban an ke hapang spathu ibomlo. Pinso chingki ta nik phere pik ano. Mo inut ba pinso bang na. Nangpathilot na pe phere pik ano laso. Laso kachephere si nang malom Diphu hithi anerlo nang barai hedet le di. Anut, anut aphan kachongthui onglo la. Mo ke inut bak nangnep thu chek na puta kachepherelo. तेरे पास कोई और रास्ता है? Nang malom arloso atum ke phrek pik pik an dei. Pinso keme, arje keme chongvai pik pik nang malom arloso atum ke. Jongsi pinso along iPhone do nangpong pare si er chapri DSLR do nangpo. Pare si er KTM chapri do nangpo. Lason tangte ekdom arloso atum ta aning hang pik pikpo, athema ke bang ta ajorpi jorpo atum along ke fashion nangkok mati. Ne BF along ke KTM do. Ne boyfriend along ke DSLR do puke chiso-i nangkok mati. Athema fashion hanan chat peje. Jongsi apinso along lahai ave tangte chingki masi chingki kelo. KTM kedo boyfriend kachingki-e sek ke api apo akhi pen untik along along jui dampo, along along photo je click dampo. Mo dunjui lote konat ta chapri KTM, konat ta chapri DSLR lang ma. Asomar diaper kenamji aphan ta tangka chimin krungkrang po. Mane nangtum bihan pi lang matha, okorjang seng matha, ma sarpimar lang matha. Pini ke ya chethan dak de. Neke okorjang ali thu ne sarpimar lo. Lake chinilo. Nangmehang nangkelang si chinitelo. Nang ex boyfriend bang phokep ra isi lo pensi chinidetlo. Guys, le ne sopo lo. Mane, pinso atum chingki bel de me guys. Ma, lapen. Mane, mephan si, ne boyfriend chepdang rong ma, ne sopo inut ba ya. Athu. Monit pen ke kedor lo. Oh ya, kali kali. Kejui tap apa. Lasi non ke methan pen jui rong lo. Lata mesen lo. Athe monit pen pulo tangte arnisi bak chebohong nangkok thek. La apotsi methan abang ke alam ave. Kosonsi chebohong thek la. Dah. Nephan biscuit nangpi am sap pulo tangte. What? Athe methan ke methan lo. Marat pinak ke. Guys, komat akorsi pinso atum arloso-an kachongthui thek nai nai lo. Chini ma nangtum? Chini ke dei. Pinso atum arloso-an chongthui thek nai nai akor helo Teron. Ningje thap nokri, mo ke phoset na. Teron tong kachongthui ma, mate Kropi atumsi kachongthui ma? Ningje pame tu. Ate specially Kongkat atum abang. Kongkat atum abang si lason keklem klem dei. Kongkat aphan tho komarli, chipu dun tha. Ajat sita milik le punon, langle le punon ta Teron ke Teron lo po, nangrap dundetpo. Nang ta jongsi chinilo arpote ke pisi kachingki nanglang. Nangtum Kropi atumsi nangmek chepa-ong reret ke, ephan ematha vet vet titi ke. Nangtum Kropi atum ke tangka le nangpi-o lote nanglam dokpiklo. Chok dei, pura nile. Mo ke chiru thu vang pale. Lasi guys, Teron Kongkat hani chingki det ri, mandula chingki tla hani chikak de nang life nangpahino dak po latum ne. Wah, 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 wah. What an advice. Athu. Oi. Pinso atum hani, esam karju do dei. La konat pen number long long hele le nangtum phone nang call de tik tik ke. Ekdom la nephan hele. Phone nang call var dei, ajo ta la 1 baji, 2 baji ma la-an apor por hedi nephan phone nang call var dei nangtum he. Non ke WhatsApp University alongsi lo kacharli atum sai dei. La apotsi nang WhatsApp along nang lo kethan abang ajur do muchetji mene pulo. Mate hulahai a-reels a-seminar nang WhatsApp group along do mene ke. Facebook punon, Insta punon, nahok punon steady. Anephan number nangchesend ver var dei, mane number ha he mati nangtum, mane number nangchesend tha pai hui ke. La pinso arloso punon he number nangchesend ret titi dei pen la nephan he. Number nanghang ver ri, nanghang ver dei, mane ne ta nangtum number nanghang he mati guys ke nang. Number nanghang ri kalilo, nanghang non. Nangtum ke kipi kaselet, ne ke kipisi kangtungpo abang lo. Number kipi lok chot ke nangchu jengbak ingjupet pe bu. Mate nang number akreng kachibiji pu ma. Pinso atum ke. Achoi cheplok jok pen le photo chothai te chothai tame. Thangta chipudun de. Rong bong le damre tame. Sita. Arloso atum. Kopi pusi achoi cheplok jok pen photo chothai nang dak lo ho. Chothai lang lang than te. Me ma hinu ma. Lasi mo chothai me ma hinu ma sita post thudet non. Pinso atum achoi avepin ningke photo klang le nang ta klangji bon. Ahok ta ahok lo arloso nang choi kachingchoi arji ding ong lo. Not only my keyboard, but you can be my USB port too. Jongsi nanglitum lam kanglit, lam kangther, charliji mate porheji ning hang pulo tangte, labangso Kabirti a-reels a-comment section along langdam non, along aprek dam tengai nangnelo. So you are done there. Arnisi arni tomon pen arni chingvailo. Inut amonit aphan achoi pachiphlok jokji aphan. Lasi kechengsi tomon abangsi but paphranglo. Sitame labangso amonit aphan ape achoi pachiphlok et un-edetlo. Sitame arni abang ephongvet nangkepeso amatsi labangso amonit ape achoi pachiphlok laplo. Lasi non abangke light damjui. So adjust it. Lake eson akitap along atomo neta fictional story si tinkoklo. Fictional story chot ma pu kali, it happens in real life. Kali, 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 lake kachenam kali. Keduk apotlo. I hope it enough for today and you guys are enjoy it.